Guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras ndithu tiyeni tipalinkani zingapo komabe tiyeni tipasana update yambeni update ya zulu imene ndakamba nkhani yokuza ndi Hamas komanso USA komanso Israel pamene ndithu iwowa anapasana ma conditions madilu kuti akuluakulu tiyeni pakhale mtendere panthupa ndikupayika zinthu zokwana 20 kuti izi mukavomera izizi kuti iyayi ndoti izi zichitika kuti tsegule njira zakudya zipite zambirimbiri chancha zambirimbiri zosiyana-siyana kuti zikhale kuti zili m'malo mwake. Choncho Hamas inavomereza kuti okay chabwino ifeyo it's fine, ifeyo ndithu tichita zimene tavomera zimene mukufunazo, and ndawuzaninso ndayikaso comment yona kuti koma mukudziwa kale kuti madolo awa ndi osakhulupirika makamaka awa ina awasaidi inayi ndi osakhulupirika chifukwa anapanganso zomwezo mu January 2025 pamene ndithu anaphwanya malamulo a ceasefire pamene tili pa ceasefire iwo basi kungoyambanso kutani kungoyambanso kuphulitsanso zomwe zili zosakhala bwino. Ndebe apapa ndinakuwuzani zoti anthuwa ndikuchenjera muone toni imene yasinthira payamba paja panali toni ina muone toni imene Trump wapereka pano pa after kuti Hamas inanena kuti okay chabwino tavomereza kenako Trump anazauza Israel kuti okay musiye kupolisa amene kujako makuti kenako apa Trump sopano wabweresanso sopano nkhani inayona kuti akuti I appreciate that Israel has temporarily stopped the bombing in Gaza komanso in order to give the hostage release and peace and peace still chance to be completed. Hamas must move quickly. Hamas must move quickly or else all bets will be off. I will not tolerate delay, which many think will happen, or an outcome where Gaza poses a threat again. Let's get this done fast. Everyone will be treated fairly. Guys, akuti iwowa ndawuza zoti palizokambirana komano afterwards zikuoneka zoti aliso ndizinaso mkati mwakimu. Hamas iyoyo yangogwira akaidi aja ngati kuti chikole kuti akulu timvane pano tikamvana zimene tikufuna ifezo ndikuti basi tane tikharatana komano tikudziwa kuti kumbuyo kwake kukuku anthu sali honest. You understand what I mean. You understand. Ndawa muone message unaweka Trump kuti akuti ndapanga appreciate kwambiri Israel posiya kuphulitsa Gaza temporarily. Temporary. Anzawa avomera usati temporary kumamva anzawa avomera kuti tavomera bwino. Awosa kuti asiyaso temporary. Choambira chimene temporary. Pane question mark. Temporary. Sounds like a bombarde. Then Hamas and I look, understand kuti ifeyo palizimetu kufuna ziniza permanent osati za temporary komanso sudu fare ngopereka akaidiwa kenako after inu kena kumuphwasuleso dirich muphwanye malamulo kena kumayambireso panga zanu zonse ndisingagwire mene ifeyo wati wapereka pokha zimene ifeta kuti mwalemba inu zofa munalemba zinthu kuti pachitika ABCD zimene zozo zichitike ndithu mwa permanent mokhazikika osati kunguti basi kungopanga machango anthu angati niyo siokhulupirika yayi. Ndiye pakati mchukunana pano Trump watumiza envoy kuti mthumwi yake kuchoka ku USA kupita ku Egypt kumene kuli mkambirano pakati pa ma Arab leaders komanso Hamas also ma representatives akakhalanso komwe ku Egypt komweko kuti akasainane kumeneko akagwirizana kumeneko ndi mboniso ngati za ena also kuti akuluakulu tiyeni tisainane pano guys ku Gaza ako tiyeni nonse muchoke kukhale mtendere ndithu tizipitiliza osati kuti zimene zachangu mukunena apazi pamene Trump wasintha toni mwachangu chifukwa mukangochedwa I will not tolerate any delay sindipanga tolerate ngati pale kuchedwa chachana komanso all bets will be off kanga kuti zonse zimene tanjiza zija zichoka toni kusinthiranje apa toni kusinthiranje. I told you yesterday nakuza nakwana kuti that was not yesterday, today mamawa nana kwana kuti mupange screenshot this nakuza kuti mupange screenshot this kuti apa matrix amene akuenda apa
muonaso kuti amene asokoneze ndomwewa achina Trump amwe achina Netanyahu omwe amene asokoneze zimenezi kuti makumbo abatoni kusendranja apo I will not tolerate like iweyo munthu anthu avomera choyambirira basi inu mwambakale sibanga tolerate mwangu chodwa zimene tichosa ndipo mpange changu makota bwana that means simambekeza kuti avomera Hamas simambezera avomera mambezera akana kana ko anyway guys iyo ndiyo koko tidikire kuti kumene koko Witkoff amene ngati mlendo thumu ya Trump imene ili munjira pakati pano komene ngo akambirana zamanga akambirana zokuti zikulizo chani ifeyo ndithu tikupasana pano pakuti akambirana zolani nanga nkhani eli bwanji. Okay, tiyo kumene kuti let's go quickly, let's move to Morocco. Morocco ndi dziko limene ndithu kuli aluya. Ku Morocco kuli aluya, koma ku Morocco sikuti ndikutali. Ku Morocco ndi ku North Africa, ndi mu Africa ndithu. Africa yeniyeni Africa chabe kuti meneko anthu ake ndoti ndachuluya komanso amayankhulaso chuluyaso. Ndi ku Morocco kumeneko ngumene ndithu kufuna kuchitikire FIFA mu 2030 komanso ndi zikhozina za mipira. Anyway, kumeneko ndithu boma lapanga invest kwambiri lapeka ma billions and billions and billions mu stadium kukonza kuti muna make nthawi imeneyo FIFA mbacho mazo FIFA ichasiyachi bwana kwambiri kuti muna make zikafika nthawi imeneyo kuzakhale kuti kuli kenge koma no chimene chachitika nchino kuti pati kagulu kake kamene kamachita kuti ka Gen Z kagulu ka anyamata obadwa ma late 90s just like 1997 ukafika 2012 achinyamata amene wawa avuta kwambiri dziko lonse lapansi lamba kuopa ma Gen Z. Ma Gen Z amene wawa ndi achinyamata obadwa pompano amene sakumasegala zobusa amene amati akangokhala pamodzi kuti guys nine maviete akumasokoneza dziko lonse, right? Then examples Philippines, Madagascar, Nepal, maiko angapo kumene kundithu kukuoneka ma examples ama Gen Z amene amati akangolusa amasokoneza dziko lonse, kusokoneza dzikolo ana amene wawa ndiye ma Gen Z usukuti ndiyena ndife ma Gen Z ife ndi ma Gen Z, right? Ndi achinyamara amati zinazakazela wika amakhazi mzo ndi ma Gen Z akumene ku Morocco achitako chani pati zinthu zimene apanga iwowa. Anyway, ataona kuona kuti pali mavuto okhuzana ndi health care za umoyo zimakamaka kuchipatala akuti pa anthu 100 dinari wose kumbuza kuti madokotala alipo 8, right? Pali shortage ya madokotala komanso mankhwala muzipatala komanso ntchito komanso ndi zina zimene iwowa akudandaula kuti izi sizikuyenda, but why inuyo mukupanga focus kwambiri za mastadium zanuzo komanso zamangitsa kwambiri zone kuti ndithu azimayi angapa ndithu amwalira pobereka and zinthu zoti zosakhala bwino. Ndi aona zoti ma Gen Z akuona zoti anthu inuyo mukusewera kwambiri mukupanga zinthu zabwata ndi ifeyo tikuonetsani kuti ifeyo ndi ndani, ifeyo ndi ma Gen Z. Ndi kumene kuti kuli kumatcha loko osakhala bwino kuti kumatcha moti ena ndithu amwalira kale komanso 400 achinyamata amene agwidwa alowetsedwa ndithu mu ndende. Ndi anyway ma update amene pafati kupatsane kumbali ziwiri ku Morocco komanso ku Gaza. Ngati nthawi ilipo tipatsanenso ndithu zokhuzananso ndi kwinako chabe kuti mukuonanso mapenzi. Guys, thank you so much. Malawi and camera.